Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 27, Pura Agung Taman Sari Halim Perdana Kusuma Jakarta, ring tanggal 12 Mei nemonin rahina Purnama sasih Jesta, prawartaka Puja Wali ngamargiang Santi Puja sane karauhin pinandita saking Jakarta, Bogor, miwah Banten. Magenah ring Pura Agung Taman Sari Halim Perdana Kusuma Jakarta, sapisanan nyanggra Puja Wali kaping 27, Pura Agung Taman Sari Halim Perdana Kusuma Jakarta, kamargiang tanggal 12 Mei ne lintang, nemonin Purnama sasih Jesta. Prawartaka Puja Wali ngamargiang Santi Puja sane karauhin pinandita Jakarta, Bogor, miwah Banten. Acara Santi Puja inucap wantah matatujon antuk ngemit karahayuan majeng umat Hindu miwah ngrestiti mangda Puja Wali mamargi antar. Santi Puja taler kaidin antuk ngaturang Tri Sandya miwah pamuspan muspa nguncarang mantram Gayatri ping 33, saha murwadaksina ping tiga. Santi Puja majeng umat Hindu madue tetuek nunas karahayuan tur kasukertan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda buana agung miwah buana alit kaicen kaslametan. Puja ini tujuannya adalah untuk menjaga kedamaian, sehingga kegiatan kita acara Puja Wali berjalan lancar, raga karya, karya sida sidaning don. Puja ini astungkara, Ida Betara dari Pura Besakih, Ida Betara dari Pura Dalem Ped, Ida Betara dari Pura Senduro Lumajang, dan Pura Dalem Purna Pralina Depok sudah rauh menghadiri, apa namanya itu, kita. Mudah-mudahan kita dapat anugerah dari Ida Sang Hyang Widi Wasa. Saking Jakarta, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.